Rapace, ta calebasse se fracasse, c'est le rap de la casse. Tu te tasses, te rap-tasse, et tu caches ta face. Y avait pas assez de place, coincé dans ta cuirasse, pas d'espace. Ton cœur était de glace, il était dans l'impasse, et tu casses ta rapace, t'as gravé tes écailles sur le roc, sur la rocaille. Tu te tires, tu te tailles, la honte te tenaille. Y avait pas assez de place, coincé dans ta cuirasse, pas d'espace. Ton cœur était de glace, il était dans l'impasse, et tu casses ta rapace. Rapace. Rapace, ta calebasse se fracasse, c'est le rap de la casse. Tu te tasses, te rap-tasse, et tu caches ta face. Y avait pas assez de place, coincé dans ta cuirasse, pas d'espace. Ton cœur était de glace, il était dans l'impasse, et tu casses ta rapace. Sur ton dos une dédicace, une trace t'embarrasse, te tracasse. T'étais bien trop canaille, tu comptes tes entailles, disparaît dans les broussailles. Tortue s'est écrasée sur l'île. Elle avait sa carapace toute brisée, toute fendue, toute cassée. Elle avait mal. Elle avait tellement mal qu'elle s'est évanouie. Lorsque Tortue s'est réveillée, elle a sorti ses pattes, sa tête de sa carapace, et elle a vu juste à côté d'elle un vieux père tortue. Alors Tortue, tu vas mieux? Ne t'inquiète pas, ne bouge pas. Je vais te soigner. Moi j'ai pas envie que tu me soignes, a dit Tortue. Elle a fait quelques pas, mais elle est tombée. Ne bouge pas, Tortue. Ne bouge pas. Je vais te soigner. Le vieux père est parti. Lorsqu'il est revenu, il a déposé sur le dos de Tortue des feuilles fraîches, des feuilles d'arbre. Et Tortue a senti que son dos se rafraîchissait. Toute la journée, vieux père a soigné Tortue. Et il lui a apporté à manger, et il lui a apporté à boire. Pendant plusieurs jours, vieux père a soigné Tortue. Et chaque matin, lorsque vieux père arrivait, il mettait sur le dos de Tortue de nouvelles feuilles fraîches, des feuilles d'arbre. Et à chaque fois, Tortue sentait que son dos se rafraîchissait. Et plus les jours passaient, plus Tortue sentait que sa carapace se ressoudait. Et elle devenait dure. Très dure, forte. Très forte. Peut-être même un tout petit peu plus fragile qu'avant. Un matin, comme chaque matin, Tortue a sorti ses pattes et sa tête, et elle a attendu que vieux père arrive et lui change ses feuilles fraîches, ses feuilles d'arbre. Oh, vieux père est arrivé. Et il a dit à Tortue, « Allez, Tortue, tu peux marcher aujourd'hui, tu es soigné. » Tortue a fait un pas, 2 pas, 3 pas. C'est vrai, elle avait plus mal. Non, sa carapace était complètement ressoudée. Alors elle a marché, elle a suivi vieux père. Toute la journée, vieux père l'a promenée sur l'île. Il lui a montré où est-ce qu'elle pouvait dormir, où est-ce qu'elle pouvait manger. Mais ce qui a intéressé le plus Tortue, c'est lorsqu'elle est passée sur la plage. Parce qu'elle a tendu son cou de tortue. Elle a regardé de l'autre côté, elle a vu le continent. Et elle a dit à vieux père, « Hé, vieux père, demain, je t'emmène là-bas, sur le continent. » « C'est pas possible, a dit vieux père. Moi, je dois rester ici, sur l'île. Je suis né ici.
Mes parents sont enterrés ici. Mais enfin, vieux père, tu vas pas rester ici, sur ton île, tout seul? Mais Tortue, je ne suis pas seul maintenant. Tu es là, avec moi. Tortue a rien répondu. Cette nuit-là, elle n'a rien dormi non plus. Mais le lendemain, dès le lever du soleil, Tortue est partie sur la plage, elle a plongé en mer et elle est partie sur le continent. Là, elle est entrée dans une forêt de cocotiers. En haut d'un arbre, Tortue a vu un singe. Le singe est descendu. Hé, Tortue, Tortue, ne fais pas de bruit. Là-bas, il y a Kiki qui dort. Il y a qui dort, a dit Tortue. Il y a Kiki. Tu connais pas Kiki? Non, Kiki. Qui c'est Kiki? Kiki, la belle fille. Tu sais, celle qui est toujours bien habillée. La coquette, quoi, la cocotte. Kiki est cocotte. Et fais attention parce que Coco, qui habite de l'autre côté de la forêt, lui, il est concasseur de cacao. Et il aime bien Kiki, alors fais attention. Hein. Kiki est cocotte et Coco concasseur de cacao. Alors, Kiki la cocotte aime beaucoup Coco le concasseur de cacao. Or, un macaque caracolant de Kekakoshim, conquis par les coquins quinquets de Kiki la cocotte, avait offert à Kiki la cocotte un coquet caraco kaki à col de caracu. Qu'est-ce que tu dis, a dit Tortue? Attends, écoute mon histoire. Quand Coco, le concasseur de cacao, s'est aperçu qu'un macaque caracolant de Kekakoshim, conquis par les coquins quinquets de Kiki la cocotte, avait offert à Kiki la cocotte un coquet caraco kaki à col de caracu, Coco, le concasseur de cacao, conclut: je clôt mon caquet, je suis confus. La tortue a rien compris. Et pourtant, le singe a repris toute la journée, il a repris. Et le soir, Tortue n'avait toujours rien compris. Alors elle est allée sous un arbre, elle a rentré ses pattes et sa tête, et elle s'est endormie. Enfin, endormie, c'est un bien grand mot. Parce que toute la nuit, Tortue a repensé à un vieux père qui était resté là-bas, sur son île. En fait, elle n'a pas fermé l'œil de la nuit. Hé, Tortue, hier j'ai l'impression que tu n'as pas bien compris mon histoire. Écoute plutôt celle-ci. Kiki était cocotte et Coco concasseur de cacao. Kiki la cocotte aimait beaucoup Coco le concasseur de cacao. Or, un macaque caracolant, Kadu Kekakoshim, conquis par les coquins quinquets de Kiki la cocotte, avait offert à Kiki la cocotte un coquet caraco kaki à col de caracu. Quand Coco, le concasseur de cacao, s'aperçut qu'un macaque caracolant, Kadu Kekakoshim, conquis par les coquins quinquets de Kiki la cocotte, avait offert à Kiki la cocotte un coquet caraco kaki à col de caracu, Coco, le concasseur de cacao, conclut: je clôt mon caquet, je suis confus. Moi, Tortue a rien compris. Toute la journée, elle a écouté. Si bien que le soir, lorsque le singe est remonté dans son arbre, elle n'avait toujours rien compris, alors elle a rentré ses pattes, sa tête sous sa carapace, et qu'elle s'est endormie. Enfin, endormie, c'est un bien grand mot. Parce que toute la nuit, Tortue a repensé à un vieux père qui était resté là-bas, sur son île. En fait, elle n'a pas fermé l'œil de la nuit. Arrête, singe, j'ai pas envie de rigoler aujourd'hui. Arrête, singe, j'ai pas envie de rigoler aujourd'hui. Arrête, singe! J'ai pas envie de rigoler aujourd'hui. J'ai quelqu'un à voir. Et Tortue est partie. Elle a plongé en mer, elle est retournée sur l'île. Lorsqu'elle est arrivée, le vieux père l'attendait. « Hé, Tortue, où étais-tu » ? « Bah, j'étais là-bas, sur le continent, j'ai rencontré un singe. Tu sais ce qu'il m'a dit, le singe ? Il m'a dit quelque chose comme qui était cocotte et Coco concasseur de cacao. » Il t'a dit ça, le singe ? Il t'a dit ça et tu es resté pendant 3 jours et 3 nuits.
Oh, il est malin ce singe. Oh oui, il est malin ce singe. Vieux père a rentré ses pattes, sa tête sous sa carapace, et il a tremblé. Eh, vieux père, qu'as-tu? Rien, tortue. Laisse-moi tranquille. Va-t'en. Mais non, vieux père. Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Tu as soif? Tu as faim? Tu veux que je t'amène des feuilles fraîches, des feuilles d'arbre? Non, tortue. Laisse-moi mourir tranquillement. Moi, j'ai pas envie que tu meures, vieux père. S'il te plaît, vieux père, qu'est-ce que je peux faire pour toi? Rien, tortue, rien. Tu sais, si tu voulais me soigner, il faudrait que tu me donnes... Enfin, il faudrait que j'aie un... Enfin, il me faudrait un corps de singe. Un cœur de singe? Un cœur de singe, a dit Tortue. Ne bouge pas, vieux père. Je reviens. Tortue est retourné dans la forêt de cocotiers. Hé, singe, singe, viens avec moi. Je t'emmène voir vieux père. Vieux père? Oui, moi je veux bien aller le voir. Le singe est descendu de son arbre, il est allé sur la plage, il est monté sur le dos de Tortue, et Tortue a nagé. Hé, Tortue, qui est tes cocottes et casseurs de cacao? Oh, arrête, singe, j'ai pas envie de rigoler. Mais enfin, Tortue, si tu m'emmènes là-bas, c'est bien pour rigoler. Non, singe, c'est pas pour rigoler. Simplement, vieux père est malade. Et pour qu'il puisse guérir, il faut qu'il ait un... Il faut que je lui apporte... Il faut qu'il ait un cœur de singe. Un cœur de singe? Un cœur de singe, tu veux mon cœur? C'est ça? Eh ben si tu veux, je peux te le donner. Oui, oui. Mais simplement, il faut retourner là-bas sur la plage. Comment ça, singe? Tu n'as pas ton cœur avec toi? Ben non, Tortue. Ne sais-tu pas que nous autres, les singes, nous laissons nos cœurs en haut des arbres? Non. Mais écoute, ramène-moi là-bas, je te donnerai mon cœur. Et Tortue a fait demi-tour. Elle est retournée sur la plage. Dès qu'ils sont arrivés sur la plage, le singe a sauté du dos de Tortue, il est monté dans le premier arbre qu'il y avait à côté, et il a disparu. Et Tortue a attendu. Longtemps. Très longtemps. Et quand enfin elle a compris que le singe ne reviendrait pas, elle est retournée sur la plage, elle a plongé en mer. Et lorsqu'elle est arrivée sur l'île, vieux père était là, sous sa carapace, qui tremblait. Vieux père, j'ai pas pu t'amener le cœur de singe. Mais ne t'inquiète pas. Tant que tu seras malade, je resterai ici avec toi. Avec moi, dit vieux père. Tu vas rester ici, avec moi. Et il a sorti ses pattes, il a sorti sa tête. Et vieux père a marché. Et vieux père a dansé. Et vieux père a couru. Vieux père, tu marches. Vieux père, tu n'es pas malade, vieux père. Mais si, Tortue. Bien sûr que si, j'étais malade. Quand j'ai compris que tu allais partir, j'ai eu mal à mon cœur. Mais enfin, vieux père, comprends-moi. Je ne peux pas rester ici tout le temps avec toi. Et Tortue est repartie. Elle a replongé en mer, sans regarder vieux père, et elle est retournée sur le continent. Là, elle est allée sous des broussailles. Elle ne savait plus quoi penser, Tortue. Elle a rentré ses pattes, sa tête, et elle a réfléchi. Pendant 3 jours et 3 nuits, elle a réfléchi. Elle a repensé à vieux père, mais aussi à Cucciolo et à l'araignée, à l'éléphant et à la baleine.